Республикӑра крематори ҫӗклес ыйту халӗ те ҫивӗч-ха. Аса илтеретпӗр, ку енӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫе Чӑваш Енри арбитраж судӗнче те тишкереҫҫӗ. Тавӑҫ тӑратаканпа явап тытаканӑн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Крематори тӗлӗшӗпе пуҫарнӑ ӗҫсем ҫур ҫул ытла пыраҫҫӗ. Тӗрлӗ шухӑшпа сӑлтав тупӑннине пула суд ларӑвӗсене пӗрре мар куҫарнӑ. Виле ҫунтармалли ҫурт проекчӗн докуменчӗсен пӗтӗмлетӗвӗсене хатӗрлеме наци эксперт палатин 11 специалисчӗ хутшӑннӑ. Хими лабораторийӗн тата гигиенӑпа экологи центрӗн ӗҫченӗсем те ку енӗпе тӗрӗслевсем ирттерсе хутсем йӗркеленӗ. Регион прокуратури йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене палӑртман. Апла пулсан та тавӑҫ тӑратакансене ку ҫителӗксӗр пек туйӑнать. Вӗсем сиенлӗ каяшсен калӑпӑшне, шӑв-шав нормативне шутлама, санитари тухтӑрне тата ытти специалиста кӗртме ыйтаҫҫӗ. Ҫӗнӗ экспертизӑсем туни ахаль вӑхӑта ирттерни ҫеҫ. Саккуна тивӗҫтерекен документсем пӗтӗмпех хатӗр пулнине крематори ҫӗклес текенсем ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Хушма тӗпчевсем объекта хута ямалли кунсене тӑсаҫҫӗ ҫеҫ. Вӗсем пур-пӗрех крематори ҫӗклени хӑрушсӑр пулнине ҫирӗплетӗҫ. Пӗлтерӗшлӗ социаллӑ объект ҫинчен массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче те ҫыраҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте, сӑмахран, крематори ҫӗклес ыйтӑва куҫарма вырӑнта пурӑнакан 6 000 ытла ҫын алӑ пусса ҫирӗплетнине пӗлтереҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе иккӗлентерекен самант та пур. Нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Явӑш ялӗнче 895 ҫын пурӑнни паллӑ. Тепӗр 5 000 ҫын ӑҫтан тупӑнни хальлӗхе паллӑ мар. Юлия Адюкова, Анна Сентовская, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.